ꯇꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ, ꯃꯁꯤ ꯆꯦꯡꯀꯣꯟ ꯈꯨꯟꯗꯁꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ, ꯑꯁꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯁꯨ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯠꯇꯁꯨ ꯊꯪꯕꯦꯟꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯄ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯕ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Vana um ka Pa u Pathen, na lungsetna ka chang uvin nangman nikho pha neipeh uva, hilai in muna o hepa, chapang ho, ka tute ho, Choinu le asonga kona hin Thangbem le Boise a kona Laigilga ho jouse apute koma, aputen phattheibohna vangthumpehna anei diu deina a o hepa hin puinau program neocha kagon u hi kahin pat diu ahitan. Hijeh chun vana um ka Pa u Pathen, nangman kakikhop khomnau hi neihetpi uvin lang neidinpi uvin tin kataovin ahi. ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯨꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯦꯅꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯦꯞꯍꯟꯁꯦꯀꯣ꯫ Hilai a chun ding jeng le ni. Hung ding le chun pha inte, asina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯅꯤ. Nan din sa de. ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯇꯨꯏ ꯃꯦꯗꯤꯀꯣ, ꯂꯥꯏꯇꯨꯏꯗꯣ ꯈꯔ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯌꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯜ ꯇꯥꯎꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯨꯏ ꯃꯦꯗꯤꯀꯣ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ꯫ Amasapena Rengsomnir Stephen Chiru. Chi hi tunia Asong le Choya kona hung kipui ahin. Tutua hi Bangalore a FC Football Academy a tua hi um ahi e. Training ahi e. Te, kipa ume, na tou tahen. Abana Semlalven David Chiru. Tunia hung kipui anina ahi e, na tou tahen o. Athumna a Paulallungmon Haokip. Pai, na tou tao. Pui Grace hi umlou ahi jeh in, Lenlallom Haokip. Haokip ahin, ahivanga chu Mizo pao tailou dang kakihou theilou ahi tu. Ahung lhun a pat kihou thei nailou kahi na. Ka tou tao le lom. Lom a. Hicheng hi tunia i kikhop khomna u, pute koma hung kipui ho sese chu ahiuve. Minte, namsate ni. Hi Pathen koma kipa thu kasei ai, kasei in, ahung ho, mitheng ho jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Tua conductor pun jong DC Paul 18 na. Themkhat Christian ihi soh kei uvin, Pakai Jesu jong khangthu asut uvin na. Kei jong themkhat kei a kona khangthu hin sut jep leng. Tucha ho video coverage kan bol e. Aloinu toh hilai a hung ding hen lang. Asonga dinga apu ahi. Asong dinga a unu. Anu langa kimu talou me. A unu numei na. Atah pen. Abana hung pasal a atah pen ama ahin. Aloinu ahile. hi hilai a hin um in. Chule, Kapa Lun, kapa Neo, kei nupa le kanaopa cha. Abana kapa Thinlal te inko. Toumuna pan hung ding hen lo. Jona puna pa ka ding. Ding tan, ding nalai bo, ding nalai bo. Kapa Thinlal hi Salbung a DTS a khu atoh ahin. Jopha le achapa laiya camera la lu khu hi. AI la khu atoh ahi. Ala tou bale. Ding le. Ama hi ka u, ka u Kim kati jo ka u. Achanu ama kha thenga an sol he. Jang ka u Kim, ka chung chela nu lai. Khotdam o, khotdam o. Ko te jing ka u suti la thei hi. Naopui thilpeh ding ho. Abana hi apu neo hin tin, Denbo. Pon sang ding ho hile Becha, Pa Kaitinlen. Abana hi Pa Pauboi le aloinu. Abana hi tucha ho Nu Themhat. Upa Lunkhothang le aloinu. Abana hi Pauzangam le aloinu. Abana hi apu Imneite atiuvin, api Satnem. Api Hatboi. Pasal a hi Jaitin pon atiuve, chiru te lah dia pon loupi khat dan a. Mi lah jong lung in, chi ho jouse nangho jal a chi tabang in function hi, festival hi success ihiu ding ti hi masapen ka tahsan ahi. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯕꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ right hand꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯕꯥꯁ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Hiten tin chi tabang phat phat eipeu Pathen chun Avel in kipa thu kasei nom e. Tunia naopui hi amasapen, kahet masapen ahi. At the same time, ken kahet dan a chu, naopui tabang hi very meaningful. Eiho dinga festival lah a one of the best meaningful function ahi ti hi kasei nom ahi. Chakouva um, Christmas, culture chom chom, sathat ijat jong inei u chu, custom ahi, ahinla, naopui ti hi, min ahet hoi, hung sei phat le, this is very meaningful. A meng hoi dan, a meaning um dan hi, kavet le bol lou di hi, hat kasa poi, hoilang ihi jongle, koi ihi jongle, naopui hi, we have to encourage one another. Koi amaga thoga, minaga, koi, naopui ti hi compulsory hisah di ti hi, ken kagel, kalunggel, kadei dan kasei ahi. Sapte in, Bob Marley in "No Woman, No Cry" ti la khat um chu na, eiho, ibon a ihet chu, mayam koi khang ni, "No Woman, No Cry." Choinu se le ram dar di, Choinu hi kei toh, tekah khat a kei toh kicheng lou le chu, chi kachate ni hi kamu lou ding tin, kapute koma, na, kipa thu kasei nom kit ahi. Ijeh inem itile, Singson makpa kahi hi. I'm very proud to be Singson. Singson ho hi mixed culture, athip athip chu. There are Singson Mizo lon lon ba, Singson khat jong um e. Paite lon lon ba, Singson khat jong um na. Ale, Marpao na. Khonung le Singson Chiru popo jong um di ahi. They are very accommodate bol thei dan hi, kei Singson makpa kahi. Koi hi jong le Singson ho jouse Facebook a jong, leiset chung Singson jouse kaloi ta chu. Phai, phai. Bob Marley in asei tabang, "No woman, no cry." Tekah na chu kapute in, Choinu chu, na kichenpi thei lou ding. Koiham khat kati diu tile chu, I say, I may be lost. Ahinla tuni hi, Singson kapute in, Choinu hi kei a di. Sorry. An me khu tui di dan ahi. Choinu toh luhong ba yare na kichen thei ve tia. Apha lou chu. Tu kagel le. Mithun tara du su kun su hapi rege kati nge. Pa dan chu na. Very special, kei a di, atak tak kasei ko, very special. Kei, Choinu hi um lou le na. Kaboi di dan chu kei sui, kei. Kapute koma kipa thu kasei di. Choinu koma kasei chu. Naman hi, themcha khat i hap be di ba. Ni ba, hanan te. Khonung le, ipi chan sum ham ti chu kahet tapoi na. Kapute koma kipa thu kasei di. Nangho jal a. Hiche hi kapute hi umlou le chu, keiho Chiru, Stephen toh David hi umlou ding ahi chu. No woman, no cry. Kapute umlou le chu, David toh Stephen umlou ding ahi tin, hiche hi seilou theilou, kipana thu sei theilou. Hiche hi sei teitei ding tin kasei nom ahi. Stadium Football Academy a, aman adei jal a, keiho chu, mi upa na hi BA sim in lang na, BA jong second year sim ding tai na. BA sim in lang, ipi khat secure job, secure job, ilunglen lou ti ding ba, mi neo ihi toh, thinglang ihum toh, ilung neo ti ding ba, ajole football hi theilou le, ipi bol ding ta ti lunggel khat jong inei chu, ahi, uten ten, BA sim in lang, MA chai in lang, professor in lang, or any job, secure job, tile, pha ding ba, ti jong kagel chu, hibang aman, from 9 years, Pune FC a jao in tin, tun Bangalore club a, Stadium Football Club a, academy a jao in tin. Kipa um hen. Pathen in phattheiboh nau tuni nikho niloupi, Pu Dena phattheiboh thumna, kalsonna nikho hi kipana nikho lah lah, nikho loupi mong mong hi ti, i phundong toh kilhon in hitabang phat pha i tia, i Pa Pathen thangvahna man le. Amasanga hin seipa bangin, asapa chun, Meitei pao nan jaosah ding ahi ti. Ka vetna hile, Meitei pao hi kijaosah jongle kithipsah dan ka lah e. Ijeh inem itile, tuni i nu lam teu hi i o mama i tu. Jeh a tile lamna mi tu khu khat ti bu. Kei hi amasang kiphong leng, jeh a tile ma um kahin. Laiya, pao pao hi. Lamlung khopu a ka vui ve, tuna lamna mi a ding a hi. Upu hi. Ka neo a pat na lamlung a nang jeh a tile nang kom kahi uvin. Chule, halkhat hung kibul ta ding kahi lang, ka sei ding ha ka sei ma in. Ka hung dindoh vang hi na lungdon ding ding uva halkhat kan, ka hung kiphondoh nom e. Kei hile, ka penna hi Joyang Tik Lamlung kiti in. Tuna kin naopuipa hi ka upau ahi. Ama hi, apa hi aum talou, i hesoh kei u hin, Reverend Doctor Doyapau, ka upa, ama chapa, athumna hi, pasal athumna hin, ahile, tuni naopuite le kei hi ipi ti ham ti kit na hile, hiche ka u Doyapau insung kon anaopa chu kahi hi. Chu chamlam tah hethei diuva ka gasei. Ahile, tunia i nu lamte hi ipi tia tuna hi havai naompui khom kit u ham tile, Pathen thilgon phat dan hi kan seidoh nom chu. Lamdang mei a hi ka ninu khat ana ji nei kit na he keu ding ahi. Chayang te chan ka ni u khal ka ni ana ji nei hi. Hichun, hiche gui chu toh, upu hi toh, Joyang Tik a hin. Insung thusim kasei u, kana um khom khom u. 93 na ka gal hung chun, ama jong hilam Phailen lam forest ahung lhungin, kei jong hilai ka u te in kahung lhungin. Tuni nikho chan a hi, ka u Doyapau hin, ka u Dothulun ahin, amin ahin pha talou. Amanin, insung insung na tunia hi, Thangbe min, ka insung thusei a nei dinpi ding ahi, hepa tia, kahung din ahi bou ve a. Jong la na datmo kha kana ti ve. Chun, Meitei pa jong se man thei na e va in ko teu jong Meitei pa phe. Aheimo pouvin, ei pa ka heimo pouvin. Kholanga jong ko ei pa me na ke kimo pouvin. Chule, i sopinu jong hi, akiha ni ding jong chun hilai hi keu kana um kit pouvin na. Ti ka monu jal hi. Ahile, lamdang mi la jin ni de, ka kithang ti amani het lou de, te ja pha, athanga ka kin, kana kithang ti mama le. Tunin amani naopuina keu thusa ka ding kha ding, kipa thu ve ka seiyin. Thangbem te a konin, ka ga sei kit nom chu le. Eiho cultural dih tah chu ahile, anu lam teu jong nikho chom a kigong ding, keiho jong nikho chom a hung kigong ding, kahi uve, naopui hi. Ahinla, tulai hi, inkote ho, hiche Lamka gam a i pao cham tu, olsam, i tiu na. Olsam, ipi ham abai lam. Abai, suhkhom a abai lam pa, gelna chun, anu lam chang hung kihou tou uvin, tunin, hiche naopui kin hi i bol u le. Langkhat a i vet le, nupa te pute dinga jong kin, ni vei bol ding khat vei a kibol, abai lam na, akijan na khat nei kit in, amaho ni dinga jong, ani gel a kin sona nikho ahin, ahoi aphat jong, akang kibol jou lou diu hi, kibol jou lou, tiu te. Ahoi aphat jong na kilim bol jou pouve hijongle. Ahin bol thei kham kham a lam langa ahin bolna uva hin. Ahi kham kham a ni lung oi tiu le, na phatthei bohna u, na vangbohna u ngaicha a chu, hung kahi bouve ti chu. Thuchaina ka ga sei nom u hen lang. Puten, kiram ludam, phatthei ni boh uva, ahin chen ama khu uva, acha anao dia vangbohna tamtah, phatthei bohna Pathen koma i thumpi diu, pute ham chu ngaicha a hung kahi uve ti achaina sei, kisei hen lang, sei khel sei val lang le kingaidam u te, kakipah e. Angin asang pen koma, nangho vang nape diu hi, kinem um tah kahi a, tu gei u, tuhin achaina ding hi, keiho, naopuina kin chaina ding, keiho po a, chiru po a hung tou e. Hallelujah. Pumi Jesu nang kanang apa u, nang nungpohna jal apa, voni hin, mai hi insung, Pu Hai insung khur hin, Pu Asong, kharetu, Pu Mani Pasadi na, mai hi in mun hin Pumi, Pu Hai ding, Ravan nik rang tia, Pa kahung uva, Ravan nik le roi a, khutchoi petna, kharetu, Reijot, Chonghai kholuk khom, dam le ning ngai tah, Pu Hai ding, kum tung song joi, Hai kholuk, jar hin, Pumi Jesu nang kanang pa u. Tun hin Pumi, keini, insung khur adia, damna kimu vang hin, Pu Hai jong, damna runei uva, ning ngai tah a von hin, kirumu lou chung hin, tun hin adona, Pu Hai na Ravan petna, Chongrama hi, nirei pe ula ni joi, Pu Hai chung om Pumi, program adon senra chung hin om, nang khut ana choi u tana. Mizoram a pat, Moirang a pat, ka naote ho, akisuto le, ka u te ho, nopsa tauve, ka naote ho. Tua hi, pute insung hi vetlhah diu ahitai, Chingkon a. Wow. Chulai kaltou diu. Chulai kona hi kitchen lang jong vet thei in hi kisa chai soh lou lai. Construction kichai beautify hi vahjep nalai dan e. Anom lheh jengin. Lai kona hi common. Hi, love you, bo. Nom e, nom e. Kot khat, kot ni, kot thum, kot dungjui a room um ding ahi a. Langa toh. Kit le. Che pi mong ga vel te. Hai. Ka hong doh thei po. Okay. Wow. Room nom tah um in. Wow, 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 wow. Kot kha pe pe kit na tin. Acha. Chulanga pi man ve kit na te. Wow. Room ho chu nom thei e. Kha kit na tin. Yeah. La jong khun kot khat um in. Lamdang mi a pat a sopite ho hi. Amasapen in tuni hung kipui pute ho ahin pan uving katin. Amasapen in Stephen hung dinpi uvin tin, api in thilpeh khat hin pen la, pa in te. Abana David Simlalven. Ama hi U Sim minsa hi, U Sim hi ana ba um thei te hi jong le, in nei nu in ama a hi special chu min akai in envelope khat ahin koi in. Hiche chu U Sem min lou ahi jeh a chu aman special deuh a chu hin bol ahi. Abana, U Choi, U Choi hung dinpi la kipah um inte. Kipah vetsahna hi bou e. Abana, pasong, pasong kan pe deu hile Gangte pon ahi. In neipa jong Gangte pa pon ahi. Achen ama hi Gangte la ahi jong. Gangte hitai tin jong hi ding lou ahi. Abana, Asongte family a chai ngai ngai lang katin, DC Paul, ama jong hung dinpi leu, te. Abana bel, naopi, bel khat kahin gong uve, hiche bel hi, pute hoi, nahung nau chunga, pute thilpeh a, nana kimelchih thei ding uva, kahin gong u ahin, chule asunga hin, naopoh pon khat jong kahin gong uve. Tuni hung kipui hoi len pipi hijongle, khatvei vei beh nana kipoh ding. Pon kahin gong u ahi, chu. Hoiya um am? Hosei kin hung hen lang. Naopui nasa, ahung kigong in. Asongte hi alen jo hi jeh chun amei ahung kijaosah thei. Amei lang chu alen jo ahi. Thangben te chu aneo jo hi jeh chun amei jao lou ahi. Tucha, ana ding da. Aga to thei ke. Anu ke. Hichan chu, tute hon, tuna bangin, Thangben le insung mite ho jong kahin bol doh kit uvin. Amasapen in, Paulal Longmon, ahung dinpi leu kipah um inte. Abana, Lenlallom. Cameraman lang ho ga jap jap ji ho. Ani mu hi thalung le ke imu thei diu ven. Ha? Lon Gomsang. Abana, Pui Grace ama, anu in hung lahpeh le phante. Boisi, adingsa hi jeh a chu kahin kou lou ahitai. Abana Thangben. Ama jong hi thu kijah dan a jah le, YMA a, Apon tho loi tah ahi jeh chun, Gangte pon hung kisilsah ahi. Thangdem apa neo. Palun, hung den pi lang kipa min te. Abana Bel. Asunga hin naopu pon kikoi cheh cheh ahi. Abana Bepa in naopui masa chu hin pe kit le kipa um e. Lun. Kaplun, Tuibong a um ahi, ama hi kacha ahi. Mizoram a um khom lai uva kacha na ka ahi. Samari mite kha Juda ten aten mama uva, akholai nasa ni le ho na deu kha. Hijeh a Jesu Christa khan aten lou hel in atia Samari mi kianga khan, Jetang khel lou, Jerusalem khel lou, Pathen houna ding kothum kiong le ti, ama gen masak na pen in ahi panga. Tuni nikho hin, Jangthumpi na talna hi, atute dinga thum ding pen, kapa hin adam nalai hen. Ahilou, atute hin vangthumpi ani o kati, kangaito in, ka u in, Boi, hiche nang naman ding ahi ti chu kalungthim a, kapa hin eina dam thei nalai le ti hi kalungthim a um mama jeng in, kapa hin thumpi thei tave le o, tute hi chan na kipah ta dem ti hi kalungthim a um in. Amasa in, Psalm number 127 chang 3. Ven, chate hi Pakai a kona gou ahin, naobu sunga peng doh jong kipaman ahije. Chule khat kahin simdoh be nom in, ahi tia jong kalunga jong um khalou. Ahivanga, kalungthim, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, kaho jing lai u, ka Pakai u Jesu Christa thisan jal a Abba, He Pa tia kakou thei jal uvin amasapen tah in namin theng loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai, naloupina kachang uvin, mihem in program ijat sem jongle vang Pakai, nangma bulhitsah tua, tuni ka program ngei jong hi phat sot tahpi kana gong uvin, ahinla nangma nei bulhitsah jal in nakoma kipah in kipa thu kasei uvin ahi. Tuni hin He Pa, hilai muna ding thei a, chule katute ho jong apute in a hung kipui thei a, nangma phattheibohna, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen chun tunin katute chunga nangma vangthumpi thei dinga Pakai nangma neipui hoi jal uvin nakoma kipah in kipa thu kasei in ahi. He Pa, nangma nahinkho uva jong lamsuh lamto ahin jot nauva jong nangman puihoi a, genthei hahsat athoh ni uva jong Pakai nangma a Pathen a hung pang jing a, chule He Pa, kipa ni a jong nangma loupina hin pe theina din katute a dingin kathumpi in ahi. Mihem kahi jeh uvin He Pa, hesoh genthei toh hingkhom jing kahiuvin, kipana te ho kanei jing uve, hijongle Pakai tuni hin ijakai bol thei ka Pathen in nangman He Pa, aumna mun cheh uva nangman hin pui jing dingin jong nakoma kahung taovin ahi. alekha simna te ho hen lang, athem jilna te ho, ijakai a Pakai, nangman lamsuh lamto ajotna te ho a, nangman mapui jing dingin jong nakoma kahung tauvin ahi. Tuni hin Hepa, nangman, keima kamol tah ahi Hepa, nangman mangcha in lang, katute dinga kataona hi Pakai nangman gimnamtui banga eisanpeh a, katute dinga vangneina, vangphatna, ahi a, ahinkho uva dinga Hepa nangman lamsuh lamto ajotna uva jong Hepa, hitobang kaputen eitaopeh nahi tia nangman haimil lou hela puten vang kathumpeh nahi, Hepa hinkho uva kiching jing theina diuvin jong nakoma kataovin ahi.